o qué? ¿De vergas o qué? No, nomás deja que te mire, güey. Vas a valer verga, güey. 2 o 3 vergazos y para el suelo, nariz quebrada, pa. Acabo de llegarte con Robertina, pa. Eso es chingón. Fíjate el culo mejor, pinche morrito, vale verga. Vale pa' pura verga, pa. Mira, güey, tú también ya deberías de dejarte valer verga, güey. Para empezar, ya no deberías de azocar a la gente, güey. Azocar gente no te voy a retragar, güey. También tú trabajas, güey. 2 pinches días no vas a comer, güey. Vales verga, la neta, amor.